Halo YouTube, kembali lagi bersama Ryan Channel. Kali ini saya akan unboxing iPad Pro 2018. Yang sebenarnya sudah saya unboxing dulu di counter JNE untuk memastikan asuransinya. Di sini ada video unboxingnya. Ya, sudah kita lihat tadi video unboxingnya. Ini adalah iPad Pro 2018 yang versi WiFi only 64 GB. Jadi ini adalah versi yang paling rendah ya teman-teman. Kenapa saya beli yang 2018 bukan yang versi terbarunya 2020? Yang pertama yaitu pasti harga, karena harganya terpaut sangat jauh dan uang saya tidak cukup, jadi saya beli yang ini. Lalu setelah saya lihat beberapa review di YouTube juga, perbedaannya juga tidak terlalu signifikan untuk iPad Pro 2018 dan 2020. Makanya saya putuskan untuk ambil yang 2018. Langsung aja kita lihat apa aja isi di dalam kotaknya. Ini agak susah ya teman-teman dibuka ini. Nah, yang pertama kita lihat ini ada iPad-nya. Kita singkirin dulu. Lalu di bawahnya ada, ya seperti biasa umumnya gadget pasti ada buku, kitab-kitab atau manual book. Lalu ada stiker. Ada nggak stikernya? Oh ya, ini ada stiker. Selanjutnya ada kepala charger. Lalu ada USB-C. Kita singkirin dulu. Lanjut kita lihat di iPad-nya. Nah, ini tampilannya iPad-nya. Di sini ada kamera, kalau tidak salah 12 megapiksel. Di atas ada antena dan logo Apple-nya di sini. Nah, di sini ada magnet untuk cas Apple Pencil-nya. Ada dua speaker di atas dan dua speaker di bawah. Dan ini colokan untuk USB-C-nya. Oke. Kita langsung buka Apple Pencil-nya. Seperti ini teman-teman. Jadi sepertinya kemarin itu saya beli Apple Pencil-nya itu agak kemahalan, karena saya pikir beli di satu toko saja biar nggak ribet. Nggak taunya ternyata saya dapat yang lumayan mahal ini teman-teman, 2,6. Padahal di toko lain ada yang jual 2 jutaan ya, tapi nggak apa-apa. Langsung kita buka Apple Pencil-nya. Ada manual book seperti biasa. Lalu kita dapat
yang utamanya yaitu Apple Pencil generasi kedua. Ini dia tampilannya. Cukup kecil. Kita coba pairing ke iPad-nya. Jadi pairingnya cukup mudah teman-teman. Kita tinggal satukan ujung bagian sisi Apple Pencilnya dengan bagian magnetik yang ada di iPad, lalu tinggal ikuti langkah dari iPad-nya. Jadi saya beli iPad ini sebenarnya untuk menunjang pekerjaan saya sebagai desainer grafis teman-teman, untuk buat sketsa atau ilustrasi. Jadi langsung aja kita tes di aplikasi Procreate yang udah saya download. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Yang paling penting supaya saya makin semangat bikin konten. Terima kasih.